Ngayon, makaganti ako. Flashback. Bali, ito po yung mga gagamitin natin sa mga kasawasyon natin lang. Naliligo si Bibi Ama Azul doon. So, pa-shoutout daw si ganto ganyan. Ay, ano daw pa-shoutout daw si ano? Shoutout daw si ano, si Kim. Shoutout daw si Kim. Ay, shoutout daw si Kim. Shoutout ko daw si Kim. Shout out Kim.